l'inconnu fidèle nous soufflera à l'oreille les couleurs de la phrase magique. Celui qui veut seulement entendre ta voix et ton âme. Bref, tu ne resteras jamais seul, entouré d'ombre. Et demain, tu seras toujours avec nous, allongé sur la plage de l'éternité. Et les oiseaux peuvent ainsi voler. Derrière la Koutoubia, j'ai rencontré des fleurs en poésie qui s'appellent Jamila Abitar. De matin sous les dunes repose sur le silence des vers, partis en sable parmi les mots. Dans un champ où la forme devient réalité, témoigner de la marée, poursuivre l'écume en trompe du temps. Au fond des branches, je serai blanchie, dessalée dans le corail. Retourner au fond des pyramides, mémoire accueillie, enquête le corps de mon vivant, ce don vide qui emporte le temps. En cette mouvance, 100 mains pourraient me transformer en pierre, démon désert, de matin sous les dunes. Avale le sable de lumière et souffle les moissons mirages, faites de prose humaine qui ne meurt point. Les fous tirent la langue à la science bloquée, d'art, chimère, mort. Aux frontières, ils s'imaginent le rêve, l'âge qui craint, l'ombre et les démons. Partout dans des textes, des prétextes dans le regard, pour voir entre les mains. Pour parler tout bas et suivre l'éclat des étoiles dans la lueur de la pluie. L'oracle des Fellah, fleuve errant, saisit la transparence, traverse les songes des hommes mystérieux qui, pour aller au-delà, déshabillent le présent. Je vois la glace enneigée, les vents de sable hantés de sang courir les dunes. Saisis-toi de l'instant, au lever du soleil, de ces êtres que l'on ne voit pas, pour courir les siècles, hier et demain, dormir à l'abri des guépards, gestuels en forme de croissant, l'inédit du corps chauffe les cris, l'ombre froide rassure. Une caravane d'expressions, d'idées granites, d'indulgence remarquée, échange des loups, au sommet des montagnes, un buisson de secrets ravive la beauté. Le temps est clair. Le temps est clair, l'ordre souffit. Je puise les mots dans la chair des êtres disparus. Voix de terre, essence naturelle de l'homme libre. L'appel au vocable marche sur ce sable. Attends l'heure où les mots tombent avec justesse. Sur le palier, la colline sonne, l'atlas se réveille. Un signe d'une mémoire, la parade retrouvée, concordance de l'image, répond à l'appel. En éveil, part des enclaves de modernité, sauve l'étendue cyclique qui se répète, chevauche l'insaisissable lumière. Chemin par lequel le nomade traîne l'imagination, file sur les pistes vertueuses, rime la lance de tissu avec l'empreinte de ses pas. Accolé à nos mains, l'orgueil transite, l'ordre s'y est mis. Ô charme des ruelles, obscure a été ma mémoire, fil de route encombré de souvenirs, destin de brume, météore, l'astre génie en dernier ressort. Conteur de fleurs sauvages, chargé de... À Marrakech, derrière la Koutoubia, j'avais oublié ma ville, la mémoire des sucreries, des dents cassées, des bouches sans issue. J'avais oublié ma ville sans terre. Marrakech, c'est en toi que je revis. Koutoubia, ta pierre réveille un peuple, réveille mon être oublié. Ma mémoire vivante rougit de tes reflets. J'ai avalé ton sable et j'ai pleuré mes frères. Et trahi par mes frères, j'ai sursauté combien de fois depuis 100 ans. Lucide, comme cette lumière que l'on voit,
Cette rencontre entre ces murs qui embrassent l'intemporel. Je voudrais retrouver ma ville rouge, sa verdure, ses champs d'empreintes de sang partagés. Je voudrais me cacher derrière la Koutoubia et sentir Jamafna veiller sur Marrakech. À mon sommeil défendu, c'est le néant accompli. Aussi loin que ma mémoire disparaît, le rêve d'un poème réussi. Aussi loin que mes rêves réussis, la splendeur d'une vie sans histoire, un souffle parmi le souffle, un être dans le tout-être. Les dalles ont remplacé la terre. Les moteurs ne laissent plus le temps aux passants d'adorer la lumière du matin. Les rues gardent leurs secrets dans les nouveaux pas. Quand la ville s'illumine, le bleu de l'écrit interpelle et court vers ce que la poésie seule permet de dire. Derrière les remparts, la liberté d'être partout et nulle part, la faculté de penser une langue et pris par l'errance en écrire une autre. Dans un corps qui transporte l'heure, qui s'arrête, perdu dans la gorge d'une terre humide. Les corbeaux des plaines et les vallées de roses écoutent le chant profond. « 5 heures, sous un soleil de plomb. Marrakech m'appelle. La caravane approche, le cimetière se vide. Je rejoins le marché. Mogador me montre du doigt. Toi qui viens chercher le rêve, bois ce thé et souviens-toi que d'autres t'ont précédé sur le chemin de l'errance. J'attends la fraîcheur du matin et le cessez-le-feu. J'attends les humains et leur amour parfait. Les corps mourront peut-être en paix, ni balles, ni larmes, seulement des adieux. Un chemin qui se rompe pour rejoindre une aube nouvelle. Rendre visible le silence des remparts incombera aux porteurs d'exil. Réinvestir d'anciennes respirations, du petit matin au grand soir, se donner la peine de regarder, caresser les pleurs invisibles. Des heures passées à se dire vivant. Je suis un brin devant l'immensité. J'ai l'espoir d'un matin sans soir qui m'appartiendrait jusqu'au souffle qui deviendrait inspiration. Pour dire le silence, le sommeil profond, le cours des nuits, la marche décalée, le vide ininterrompu. Qui de nous serait le plus vivant? Comme cette larme peinte au bleu du ciel au bois d'azur. Les oiseaux ne peuvent plus voler, et nous non plus. J'imaginais le pire, ne tenir que d'un papier, absurdité d'identité, légumes des villes cabossées, des rues sans nom, sans âme, sans moi dans leur devenir. La création comme œuvre de devenir. Silence, oiseau, celui que l'on nomme que très peu. Par certitude, servir la plante, l'arroser d'expression, qui la feront grandir. Le bleu infini. Je rêve d'une pleine lune qui me raconterait la nuit, les splendeurs cachées, jusqu'à percer le thorax du jour sur ma table de nuit. Le cœur de nomade, élevé au rang de sable, sait que nul ne s'éveille sans la lumière de l'autre. Pourtant, le désert effraie, les maisons pleines de questions et d'incompréhension. Le chant du coquelicot, hébergé au sommet, parvient aux enfants immortels. Il jette des pierres sur le diable, trouble qui fragilise la langue et les âmes exilées. Des poètes cherchent pourtant l'autre-chose, ce que personne ne perçoit. Un tas d'écrits, légitimes et confus, de la résistance, comme au cinéma, se servir de la tragédie pour faire applaudir, payer le projet humain qui consiste à vivre. Un grain de sable parcourt les mers et brûle les forêts aux mille éclats. Il est de ceux-là celui pour qui la parole consiste à gratifier le ciel.
Lève l'encre, flâne, les pierres tiennent au chaud, les paroles secrètent la voix. Par amour, que je puisse écrire ton nom sur la page la plus claire, que mes sombres souvenirs emportent. Que de grandiloquence, quand plane au-dessus de nos têtes la superbe lettre. Par amour, où il ne me sera plus possible d'adorer la mosaïque de gestes dansant la fin des temps. Comme ces voix fuyantes qu'il faudrait bien se pencher. En se penchant, écouter battre des ailes sur le carnage dont elles témoignent. Fou, rebelle, amoureux et porteur de vie, il n'attend pas la nuit pour se procurer une lettre d'amour qui, une fois de plus, suffira à guérir l'esprit bien pensant. Encore un dernier petit verre. Un ami attend à la porte du souvenir. Où vont les amoureux du néant, lorsque vivants, ils recherchent l'invisible, l'absent passé outre-temps. Ensemble, ils déambulent dans les ruelles. Ensemble, ils reconnaissent le parfum éternel, le rêve qui maintient le moral et les poètes vivants. Shukran likum.